¿Cómo quitar de manera fácil esos tapones que traen algunas barras de motocicleta? Vamos a utilizar una llave ajustable o perica según lo conozcas. Vamos a colocar la herramienta en el área correspondiente y utilizando el mismo tornillo que trae la barra vamos a ajustarlo junto con unas arandelas. Vamos a colocar hasta llegar a apretarlo. Ajustamos a forma de que la perica ya no se mueva. Con esto evitaremos que al hacer el empuje para quitar el tapón, la herramienta se pueda resbalar y solamente tenemos que desenroscar y de esta manera fácil podemos liberarlo. Y retiramos el tapón sin tanta complicación. Y con esto ya lo sabes, ¡listo! ¡Vámonos!